que yo amo la masacre. La gente no esperaba nada, muchos mi confianza abusaban. Me vi al espejo y a mi hermana le pedí perdón a mi mamá. ¿Qué onda? ¿Qué fue lo que le pasó? No, que muy verga era ese cabrón. Parece perro de callejón, pa' pisotearlo no más sirvió. Así me decía la gente, pero nunca fueron más que suficiente. La fortaleza radicó aquí en mi mente y ahora miren que envolvió de la muerte. Como soldado de percha banco, mi equipo táctico causa el infarto. Para los eventos el tiro les canto, siempre estoy listo para repeler. A la PM yo puse en alto, sé cómo se mueven la mano.